Teraz zapraszam wszystkich dużych i małych, duże i małe dzieci, na przedstawienie Dwie Dorotki w wykonaniu nauczycieli Szkoły Podstawowej nr 39. Życzę wam dobrej zabawy, bo naprawdę ja już je widziałam, jest super, także bawcie się dobrze. Dziękuję. Daleko stąd, daleko, za górą wysoką, za rzeką szeroką była wioska, a w tej wiosce biała chata, a w tej chacie mieszkał dość bogaty kmieć Pazurek. Szczęście mu sprzyjało, żonę miał mądrą i córkę dobrą. Lecz jak to w życiu bywa, przyszła chwila nieszczęśliwa. Matuś ciężko zachorowała i wkrótce życie oddała. Córka Dorotka bardzo płakała, w oczach ciągle łzy miała. Ojciec zrozpaczony poszukał drugiej żony, by matkę Dorotce zastąpiła, w cierpieniu utuliła. Jej córka dla Dorotki siostrą być miała, lecz niestety wcale tego nie chciała. Na chrzcie imię Dorota też otrzymała. Macocha źle pasierbicę traktowała. Coraz to nową pracę dla niej wyszukiwała i z pogardą do niej wołała. Moja córeczka też nazywa się Dorotka, więc twoją będziemy wołali sierotka, a moją córeczkę. A może będziemy wołali jej jednakowo, Dorotki? Nie, nie, nie zgadzam się, bo to będzie się nam myliło. A zresztą idź do lasu, nazbieraj chrustu. Markotno się staremu zrobiło, ale że żona była kłótliwa, hałaśnica, to dla świętego spokoju pokiwał głową i poszedł do lasu. No i tak zostało. Pazurek dobry był dla córeczki, ale pazurkowa nie była dobra dla sieroty. Najcięższą robotę na pasierbice spycha i jeszcze dogaduje. Pospiesz się, niecnoto, umij się z robotą. Nie stój tak, nie gap się. Posprzątaj izbę, obiad ugotuj i dobry placek dla mojej Dorotki upiec. Dorotko, córeczko, wstań już może, bo wstyd spać o tej porze. Słońce jest już wysoko, no otwórz swoje śliczne oko. Jestem dziewczyna jak malina. Lubię sukienki i prezenty. Nie dla mnie w domu robota. A ty, sieroto, nie stój tyle. I posłuchaj mnie chwilę. Bierz się za pracę, bo cierpliwość stracę. Moja sukienka całkiem pogniciona. A poza tym jestem bardzo spragniona. Co tak stoisz, jakbyś mojej córeczki nie słyszała? Dorotko, córeczko, jakaś nauczka tej sierocie by się przydała. Zakasaj rękawy, bierz się do roboty. Nie będę czekała tutaj do soboty. Pozamiataj izbę, rozpal w piecu dwa, a zrób to raz, dwa. Potem przynieś wody, obiad gotuj i kąpiel z pianką dla mojej Dorotki przygotuj. Dobrze, dobrze, zrobię wszystko, byleby tylko radość sprawić tobie. Moja mama ukochana tego wszystkiego nauczyła mnie sama. Lubię pracować, sprzątać, gotować i piec. To nie jest dla mnie wielka rzecz. Lubię pracować, sprzątać, gotować i piec. To dla mnie nie jest wielka rzecz. Też mi coś. Głupoty jakieś plecie. Ja bym wolała jeździć po świecie. Chyba to rozumiecie. Nie stój tyle! Bierz się za robotę, a nie zapomnij mi wyprasować w tą rzeczę i wyczyścić buciki.
Sprawa taka sama. Sierotka zapracowana, a jej siostra jak wielka dama. Tylko w łóżku się wyleguje i rozkazuje, i rozkazuje. Nadeszła zima. Spadł wielki śnieg. Przyszły mrozy, zamarzły rzeki i jeziora, a wiatr wiał i wiał. Cały świat stał się biały. Nie bacząc na tak straszną pogodę, zła macocha wysłała sierotkę do studni po wodę. Wyszła dziewczyna na dwór, a tu mróz i ślizgawica. A że dziewczyna na nogach drewniaki miała, pośliznęła się i w głąb studni wleciała. Bardzo się zdziwiła, gdy na jej dnie magiczne wrota zobaczyła. Uchwyciła skobel, pociągnęła i drzwi się otworzyły. Sierotka próg przeskoczyła, a tam cudy nad cudami, dziwy nad dziwami, po prostu świat zaczarowany. Nie do wiary, świat cudowny i wspaniały. Słońce świeci. Gdzie ja jestem, drogie dzieci? Gdzie ja jestem, drogie dzieci? Ojcze! Głos smutny słyszę z dala. Kto tak bardzo się użala? Dolosz, moja ciężka dolo, gałązeczki ręce bolą, bujne wichry nie latają, jabłek ze mnie nie strącają, gałązeczki ręce bolą. Nie martw się, jabłonko moja, jeśli taka twoja wola, zerwę jabłka w okamgnieniu i ulżę twemu cierpieniu. Jabłuszko, jabłuszko, pomysł nu, gdzie spojrzeć, jabłuszko, jabłuszko, tam i tu, gdzie spojrzeć, jabłuszko, jabłuszko, tam i tu, jabłuszko pełne snu. La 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 la. Skoczyła chyżo do robka, zaczęła jabłka obrywać. Rwie, rwie i na trawę składa. Wielką ich górę uskładała, drzewku ulżyła. Podniosły się gałązki w górę, leciutko im, wesoło im, a jabłoń ludzkim głosem mówi. Ulżyłaś mi, dobra dziewczynko, ulżyłaś mi, znów mogę gałązkami kołysać, znów mogę radować się i śpiewać. Wzięła Dorotka dwa jabłuszka i poszła dalej. Nie uszła środka daleko, patrzy, piec stoi nad rzeką. Cały od ognia czerwony, sadzą osmolony. Z zewnątrz jego para bucha. Czy ktoś jego skarg wysłucha? Ile kropel płynie rzeką, tyle dni się chleby pieką. To zlituje się, zlituje, chleby ze mnie powyjmuje. Skoczyła sierotka, piec otworzyła, wszystkie bochenki wygarnęła. Ja.
a piec znowu mówi ludzkim głosem. Dobra dziewczynko, niechaj ci się wszystko w życiu szczęści za to, żeś chleby ze mnie powyjmowała. Pewnie spaliłyby się wszystkie. Zabierz sobie, ile ich chcesz, na drogę. Sierotka wędrowała i wędrowała. Przed domem pani Zimy się zatrzymała. Witaj, piękna pani. I wy, śliczne płatki śniegowe. Witaj, dziewczynko. Witaj, dziewczynko. Witaj, dziewczynko. Witaj, moja droga. Skąd przybywasz? Ach, piękna pani, znalazłam się tu przez przypadek. Wpadłam do studni, gdy wodę nabierałam. Ale wcale tego nie żałuję, bo znalazłam się w zaczarowanym świecie bajki. Tak to ładnie. Bo ja tu rządzę przykładnie, a tak ogólnie, jeśli masz ochotę na rozwój, znajdę dla ciebie robotę. Żadnej pracy się nie boję, chętnie popracuję. Tylko czytam radę. Ciągniesz mi kolację z głową, pościelisz łóżko, ugotujesz obiad dla pieska i kotka. Toż to przecież żadna robota. Przesłużysz rok cały, to cię nagrodzę, wedle miary i sprawiedliwości. I wrócisz sobie do domu. O, jaki śliczny piesek i kotek. Ja bardzo kocham wszystkie zwierzęta. Miau, to będzie na pewno dobra dziewczynka. I widać, że będzie również dobrą gospodynią. Zanim weźmiesz się za obowiązki swoje, spójrz jak tańczą śnieżynki moje. Thank you.
Codziennie sierotka komnatę sprząta, aż się wszystko świeci w każdym kątku. Poduchy i pierzyny wietrzy, obiady pyszne gotuje dla kotka i pieska. Wieczorem zawsze wraca pani Zima i nadziwić się nie może, jak przyjemnie jest w jej domku. I tak minął rok. Moja Dorotko, minął już rok twojej pracy u mnie. Śnieżynki moje, śnieżynki, kotku, piesku. Śnieżynki moje, jaką skrzyneczkę dać dziewczynce? Srebrną czy brązową? Srebrną. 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 Piesku, kotku, a wy co radzicie? Oczywiście, że srebrną. Macie rację, ja również tak uważam. Przybywajcie, przybywajcie. Przybyliśmy na twoje rozkazy. Weźcie Dorotkę między siebie i wyprowadźcie ją na powierzchnię. Spełnimy twoje życzenie. Sierotka wydostała się ze studni i stanęła przed swoją chatką. Zima Dorotkę nagrodziła, w piękną suknię wystroiła. Piękna i paradna była sierotka. Ojciec, macocha i Dorota patrzą i oczom nie widzą. Nie mogą rozpoznać, cóż to za piękna pani. Kim jest ta piękna pani? Dlaczego ta suknia tak błyszczy na niej? Nie wierzę. Rozpoznaję, to moja córeczka kochana. Gdzie byłaś tak długo? Co się z tobą działo? To moja siostra? Coś takiego? Skąd ta sukienka utkana ze śniegu? Gdzie byłaś tak długo? Odpowiedz mi zaraz! Spokojnie, nie tyle pytań naraz. Tej zimy, gdy się po wodę wybrałam, przez przypadek
chciałam. Magiczne wrota przekroczyłam i w zaczarowanym świecie przez cały rok byłam. U pani Zimy pracowałam. Za swój wysiłek tę oto srebrną skrzyneczkę dostałam. Pokaż. Pokaż, co tam masz. Może mi coś z tego dasz? Tyle złota, nie do wiary i klejnoty i talary. I poszli wszyscy do domu, aby podziwiać klejnoty. Sierotka cały wieczór opowiadała, jak tam było. Wreszcie późnym wieczorem poszli spać, ale zła macocha z zazdrości i z zawiści spać nie mogła. Długo się naradzała ze swoją córeczką, aż wreszcie postanowiły, że popchnie swoją Dorotkę do studni i też ją spotka takie bogactwo jak sierotkę. Wczesnym rankiem wyszła ze swoją córeczką i pchnęła ją do studni. Leciała, leciała w głąb Dorota, aż wreszcie zatrzymała się na dnie. Jestem ciemna, czarna noc. Gwiazdy na mym płaszczu płoną. Księżyc to mój starszy brat, który nocą śpiesz pośród moich gwiazd. Chodzę po polach i miastach, by okołysać cały walny świat. Na odpoczęły zwierzęta i ludzie po całodziennym mozolnym trudzie. Gwiazdki, gwiazdeczki moje, zatańczcie wraz, aby całe niebo było pełne gwiazd. Może go kto inny ocali. Na mnie już czas.
drogę. Dłużej stać tutaj przecież nie mogę. Ja idę do pani Zimy, a ty robisz głupie miny. Muszę się pospieszyć, by zdążyć do domu pani Zimy przed wieczorem. Oho, już go widzę. Grzeczność tego wymaga, że na powitanie się odpowiada. Trele morele, nie dla mnie takie ceregiele. Gdzie jest pani Zima? Jestem tutaj, dziewczynko mała, lecz czy ty nie jesteś zanadto zuchwała? Witaj pani Zimo. Otóż marzą mi się piękne stroje, klejnoty, bogactwo, pięknie ozdobione pokoje i dlatego chcę czy nie, muszę tutaj słuchać cię. Przyjmij mnie do pracy w domu twoim, a ja postaram się sprostać obowiązkom. Tak akurat się złożyło, że miejsce wolne się zrobiło. Nie będziesz miała dużo obowiązków. Sprzątać, gotować, prać i dbać o wszystko, by zadowoleni byli moi przyjaciele. Dobrze, dobrze, zrobię wszystko. Śnieżynki moje, śnieżynki, chodźcie ze mną w świat, by białym puchem pokryć domy, lasy, pola. Bo taka nasza rola. Miał, zjadłbym coś. Hau, hau! Ja jestem głodny. A co wy tu robicie? Wynoście się co? Ja jestem zmęczona! Leniwa Dorota tylko dla siebie gotowała. Zwierzęta zawsze wyrzucała za drzwi. I tak minął rok. Już minął rok służby twojej u mnie. Czas na zapłatę. Śnieżynki moje, kotku, piesku. Jaką skrzyneczkę dać dziewczynce za pracę? Brązową. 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 Jaka praca, taka płaca. A teraz zamknij oczy, Dorotko, i śpij, śpij, moje ty leniwe złotko. Wiatry, wiatry, przybywajcie, przybywajcie.
twoje rozkazy. Weźcie Dorotkę szybko tak i polećcie niczym ptak. Pokonajcie studni dziurę i wyprowadźcie ją na górę. Jesteś pewna, że na górę? Może lepiej w piekła dziurę. Czy nie sądzisz, królowa kochana, że taka złość powinna być ukarana? Piekło to za sroga kara. Skrzynką ją nauczę, gdzie dobroci szukać kluczy. Dobrze, spełnię twe życzenie. Dla mnie to jest okamgnienie. Daleko stąd, daleko, za górą wysoką, za rzeką szeroką, jest wioska, a w tej wiosce biała chata, a w tej chacie muzyczkowie grają. Czyje tam wesele? To sierotka wychodzi za mąż za Kowalczyka. A ja na tym ślubie byłam, miód i mleko piłam, a wszystko, co widziałam, skrzętnie zanotowałam. Jak zła Dorota obiecała, rodzina z niej pociechę miała. Dobro zwyciężyło nad złą siłą. A wy, dzieci, pamiętajcie, dorosłych słuchajcie. Thank you.
Dobra Dorotka, pani Kasia Kura. Dorota, pani Zuzanna Grzybek. Macocha, pani Krystyna Smotkiewicz. Pani Zima, pani Agnieszka Pyt. Jabłonka, pani Marysia Tokarska. Śnieżynki i gwiazdeczki, pani Bożena Stachowska, pani Alina Duszyńska, pani Alicja Walicka. Nocka, pani Katarzyna Sielska. Zefirki Wicherki, pani Asia Snożnik i pani Renia Ciszewska. Popek, pani Justynka Guziok. Piesek, pani Wiola Wasilewska-Orzuch. Narrator, pani Wioletta Zjawińska. Piec, pan Adrian Grosz. Ojciec Dorotki, pan Sebastian Kopeć. Kierownik muzyczny, ukryty tam z tyłu, pani Jolanta Olszówka. Choreografia taneczna, Alina, Alicja i Bożenka. Dekoracje, pani Ania Kopeć i cała reszta szkoły. Najważniejsza osoba, reżyser, scenariusz, pani Magdalena Jurga. Bardzo dziękujemy. Bez tej osoby nie byłoby tego przedstawienia. Dziękujemy ci, Madzia. Bardzo dziękuję. Podobało się? Słuchajcie, dziękujemy wszystkim artystom, wszystkim nauczycielom szkoły, którzy tutaj występują. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystko. Za serducho, za poświęcony czas, za to, żeśmy się mogli tak świetnie bawić.